Assalamu alaikum. Keén asón onora beggún? Acá gorí beggún bála asó bóli. Aziya ehón uggwá bái loiyóre mulakat gorí diyum onorare. Zibáye niki Bormís de English ore foijjé, fúañre Rohingya zuban foijjé, aziya Rohingya zubanor emtihan dibálla emtihanor hólot aiccí de hédun. Añára kessú báiyottún zanibálla sair, ar kessú ziníc ókkol onorár hañsé añára pec goittó sair. Báiye hondilla hoctho gorí fonná foijjé, ar foitté hotó din laiggé, ehón gorí gorí íba ki gorí fare hoódde ziníc ín onorár mundúr kúlasa óibo, añára tulí dóribolla kucíc gorí. Foila cúrur mazé añára bái loiyóre mulakat goijjúm. Fari dóite gile báiyor forisoy gán ore zainnúm. Ehón hon zagat asé, ar Bormát hon zagat asíl, híbar nam mán ore añára zanibálla saiyúm. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára fari dóite gile, one Bormá hon zagat asíl, ar ehón hon zagat asó, onor nam mán ore cóo hoiba bóli añára acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Soiyodullah, añár memar address óilde Tombazar Village, Busidong Township, Rakhine State in Arakan. Toi ehón present address óilde añár Jamtoli Camp 15, Block F4, Shia Cox's Bazar in Bangladesh. Beca beci cúkuriya. Añára maicáfor hotáttun kessú ziníc ókkol báñgi uçé de endilla Bormís de ar English word ore niyai de asé añárar muúntun zahér goré. Hétolla bóli yíanottú buzí aiccí de maicáfe Bormís de ar English ore hoiyé. Ar Bormís de English ore yáni one hokla sozila yíanore zanibálla sai. Bormár mazé añí Bormís, Bormár mazé hát kelas dóra foijjílam. Yá baade asé niki ar fori no fari, eçé Allah dile mani añí muúmikká aró foijjí, 10 kelas dóra foijjí. Cúkuriya. Arkanot mazé kessú zinícor zoriya, endilla government ókkolor safor zoriya, ar kessú héndilla nizor ham horosor zoriya, fonná ókkolor asé zeddúr fora fore héddur fori no fare, tará kessú añáráre bañdá raikké de yíanor zoriya, kintu eçé aiyóre fonnáre ódode hásil goijjé hoódde ziníc yían ore buzí fari. Ei hísabe one English ore foijjó, Bormís ore foijjó, English ore Bormís ore foijjó, duniya yíanor mazé soli farer, yáni honor óilla gorí soli farer. Amottú tuñí aiyóre Rohingya zuban zibá niki asé, ibáre kiyólla bóli tuñí de asé foijjó de ziníc yían ore zainté sai. Hár uggwá zatottú nizor language hoóde ibá asé. Toi añárar zatottú nizor language hoóde yían beci dorhari. Ar añárattú honó ekkán hotá yátoba Bormís yátoba English, mani yíanor hotá yíanor zodi ki mani ki cáng gora foredde óile añárattú mani ki confuse ói zaigói añára. Toi añára zodi ki Ruáingga zuban hoóde ibá foijjí de óile ek lombor mazé añárar mani ki Ruáinggar nam mán tákibo, dui lombor mazé añára eilla honó uggwá mani ki subject ore zodi ki añárattú mani ki báñga foredde óile ibáre añára ki gorí zanim? Ruáingga zubanor mazé hotá loi báñgi farim, ótolla Ruáingga zuban hoóde yían zoruri, báfi ere añí foijjí. Onor Ruáingga zubanore hontún foijjó ar onor ustad honnúa? Ar añí Ruáingga zuban hoóde ibá mani online or mazé foijjí, añár mastor óilde Humairul Korim hoiyóre uggwá, mani ki añár mastor, yó uggwá óilde añár mastor, Humairul Korim yó uggwá añár mastor, yó uggwá online or mazé yó uggwáre mani lok faiyí, yó uggwá mani zeilla zeilla hoiyé, eilla eilla gorí mani foijjí, añára 20-30 zon dóra accílam. Tui beggún ot asé niki, yó uggwá online, yó uggwá zeilla sobok tuli eilla gorí mani añára saiyí, incállah baade mani yó uggwá añára foijjí, Allah dile kamiyab óiye. Onottún foitté hotó din laiggé, ar foijjó de one zibá kitab foijjó, ibá ki kitab ore foijjó? Zibá niki mani ki añár mastor Ruáingga Humairul Korim asé, yó uggwá hoóde beci deri no lagibo, 3 macor bútore incállah tuáñra kucíc goró de óile fariba. Eilla hoiyóre incállah añí kucíc goijjí de 3 macor bútore mani ibáre foijjí, Ruáingga zubanor kaida buli hoóde yó uggwáre. Kaidare 3 macor bútore foriyóre de asé, one emtihan dibálla ehón emtihanor hólor mazé aiccó, yáni emtihan de felaiyó. Ehón onottún añára zanibálla saidde, tuñí yó Bormís ó foijjó, English ó foijjó. Añára zodi Bormís ottú English ottún uggwá word ore zodi añárar zubanor mazé translate gorá didde óite gele, yátoba torjuma gorá didde óite gele, añárar zubanor mazé báñgi leká didde óite gele, one lekí fare one ze? Incállah farim. Yar age to añí no zaitam, yá ehón farim. Yáni, ei hísabe tuñí añára arekkán ziníc zanibálla saidde, kintu clear gorí saidde. Ehón tuáñra hoiyé de word edde, yáni Tagalung, zin niki uggwá uggwá lofzor hotá hoiyé de. Héndilla tuáñra zodi añí uggwá word, sentence, hín zodi añára leká didde óite gele, añárar zubanor mazé torjuma gorí, one lekí fariba na? Farim. Beca beci cúkuriya. Tuñí añárar zubanor babote, añárar community re, añárar zubanor babote, añárar zubanor babote, añárar community re, Rohingya community re, zendilla ki añárar dóilla báiyain ókkol, amam báiyain ókkol asé, yátoba onorar dóilla mastor ókkol asé, moloi sáb ókkol asé, ítarare one ki hoitó só zubanor babote? Ruáingga zuban hoóde ibá añárar koumolla beci ekkán mani zoruri asé, ziyán añí dekí, ba Ruáingga zuban hoóde ibáre zodi ki añára beggúne fonná foijjé dók, no foijjé dók, beggúne zodi ki ibáre zodi ki cíkiyóre zodi ki estemal gorí dóile ziníccán bicí bála óibo. Yátoba English ók, Burmese ók, añáráttu asé niki báñgiyóre lekíto mone hoó dóile, ar honó uggwá maistore zodi ki English Burmese ore forá dóile, mani ki Ruáingga zubanor mazé bála gorí mani gán dit faribó, noóile ekká hoctó. E message gán añí dito. Becá beci zoruri hotá ókkolore añárar maicábe tuli dóijje, yáni añár elakar ibáye fonná foijje de, maistor Humayun Kobir ar sáhebottú fonná foijje, online or zoriya fonná fori Jamtolittún Kutufalongor mazé entán dibálla aiccé. Acá gorír íbaye dase beci mehénnot goijjé nizor zubanoré, eén buzíyore dase zuban ibáre hoijjé de, añárar zuban hoóde íba, haní zen insanottún zoruri, añárar zuban híndilla zoruri buzíyore dase añár báiye fonnáre hásil goijjé, onorá beggúne dua goríban. Híndilla añárattún hádis ókkolore torjuma goijjé, Kuranore torjuma goijjé, histori ókkolore torjuma goijjé, duniyar sains ókkolore torjuma goijjé de, ín beggúnore foriyore añárar komiunitir muúntun foráibo buli, añárar komiunitire zanai dibo buli añára acá rakír onor hañsé. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.